Fjármála- og efnahagsráðherra Daði Már Kristófersson, umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Jóhann Páll Jóhannsson og aðrir góðir gestir. Mér sannur heiður að bjóða ykkur öll velkomin á ársfund Landsvirkjunar. Enn þetta árið fullt tilefni til þess að gleðjast yfir því hversu vel hefur tekist til í rekstri og afkomu þessa orkufyrirtækis þjóðarinnar sem gerir því kleift að skila eigendum sínum, landsmönnum öllum, ríflegum hagnaði sem nýtist í þeirra þágu í rekstur ríkissjóðs. Og leið og fyrirtæki reiðir fram þennan hagnað það í öllum álnum til að fara í enn frekari og löngu tímabæra fjárfestingar til uppbyggingar, nýrra virkjana og stækkana virkjana sem fyrir eru til að bregðast við þeim skorti sem komin upp á endurnýjanlegri orku í samfélaginu okkar. Skortur á raforku hægir ekki bara á efnahagslegri sókn til atvinnuuppbyggingar um land allt. Heldur einnig að við, Íslendingar, getum staðið við skuldbindingar okkar í loftslagsmálum og haldið áfram í orkuskiptum innanlands. Það þjóðhagslega mikilvægt og að rjúfa þessa kyrrstöðu og það strax. Það verður að gera Landsvirkjun sem og öðrum fyrirtækjum í orkuframleiðslu kleift að þjóna hlutverki sínu af fullum krafti, svo hægt sé að leggja grunn að velferð og hagsæld samfélagsins í framtíðinni. Og við ætlum að víkja aðeins betur á því hér á eftir. En aðeins reksturinn. Rekstur Landsvirkjunar gekk áfram vel á árinu 2024, þó afkoman hafi kannski jafnast á við metárið 2023. Aðstæður voru þó krefjandi á þessu ári. Vatnsbúskapur sögulegi lágmarki sem helgaðist að þurru árferði og þá sannaðist það gott fólk að það þjóðhagslega hagkvæmt að rigna á Suðurlandi og sólin skín á Austurlandi. Þetta höfum alltaf vitað sem búum fyrir austan, það ágætt fyrir ykkur hinn að vera upplýst þetta. En þetta leiddi náttúrulega til þess að tekjur drógu saman vegna minni raforkusölu. Það eru breytingar samt á verðtengingu í samningi við stórnotanda, auk þess sem innlendar áhættuvarnir lækkuðu frá fyrir ári. En þrátt fyrir þessar áskoranir, þá var afkoman vel ásættanleg með aðstæður og fyrirhuga stjórn fyrirtækisins að leggja til við aðalfund félagsins sem haldinn verður í apríl næstkomandi að greiddir verði 25 milljarðar króna í arð til þjóðarinnar vegna nýliðins rekstrarárs. En þessi einstaka fjárhagsstaða Landsvirkjunar ekki tilviljun. Hana má rekja til fjárfestinga í nýjum og arðbærum virkjunum, endursamninga við flesta stærstu viðskiptavini fyrirtækisins sem greiða nú orkuverð sem sambærilegt því sem gengur og gerist í þeim löndum sem viljum bera okkur saman við. Þá hefur með auknum tekjum og ráðdeild í rekstri hefur fyrirtækjunum tekist að gjörbylta þessari stöðu á síðasta rúma áratug og greiða niður skuldir. Þannig að eftir hefur verið tekið. En leið hefur svigrúm til arðgreiðslu eins og fjármálaráðherra sagði áðan í sameiginlega sjóði þjóðarinnar vaxið mikið, þannig á liðnum árum frá 21 til 24 þá hefur Landsvirkjun, eins og hann sagði, greitt 90 milljarðar króna til eigenda sinna íslensku þjóðarinnar. Og einhvern tímann hefur verið sagt að það hefði munað að minna í ríkisbúskapnum heldur en það. Eiginfjárhlutfall Landsvirkjunar hærri en nokkru sinni fyrr, 66,2%. Nettó skuldir hafa lækkuð á síðasta ári 4,2 milljarða og skuldsetningin komin í 1,6 rekstrarhagnaði fyrir afskriftir. Það jafn gott eða betra en gengur og gerist í öðrum orkufyrirtækjum á Norðurlöndunum og fyrirtæki með næst hæstu lánshæfiseinkunn orkufyrirtækja Norðurlandanna hjá Standard & Poor's Global Ratings en einungis Statkraft í Noregi með hærri einkunn hjá því fyrirtæki. Og það næsta verkefni að fara fram úr Norðmönnum í því eins og öðru. En þessi staða gerir það að verkum að fyrirtæki hefur aldrei haft meiri bólmagn til þess að fara að setja kraft í orkuöflun og fara í framkvæmdir sem ég eins og sagði áðan á landi og þjóðu nauðsynlegar, hvort sem til aukninga lífsgæða sem og í baráttu við loftslagsvandann. Á árinu 2024 hófust loks framkvæmdir við Vaðölduver sem hét áður Búrfellslundur og verður það fyrsta vindorkuver landsins með uppsett afl upp á 120 megawatt. Mun sú framkvæmd skipta sköpum til að koma með orku inn sem hraðast á næstu árum til að takast á áðurnefnda snúna stöðu sem komin upp á raforkumarkaði í dag. Leið kemur ný stoð inn í raforkuframleiðslu landsins með beislun vindorkunar. Það hlaut að koma að því að stanslaust roki kæmi til góða og meiri sér farin að tala vindgæði og það langt selst, sem áður var nú bara kölluð ótíð. En svona breytast viðmiðin. Það hillir líka að Hvammsvirkjun sem verður 95 megawatt afli og mun leika lykilhlutverk í því
að fullnægja þörf samfélagsins á næsta árum fyrir aukna orku til vaxtar og orkuskipta, að hún komist nú vonandi að teikniborðinu þar sem hún hefur dvalið áralangt skeið og til framkvæmda. Reyndar kom tímabundið bakslag í miðjum janúarmánuði eftir ítrekkaðar og áralanga tafir í stjórnkerfinu, en vonir standa til þess að Alþingi leysi úr þeim hnút fljótt og örugglega, enda hefur hæstvirkur orkumálaráðherra sem hér er á leiðinni, eða kannski komin í hús, lagt fram frumvarp þess efnis. Á hann þakkir skildar fyrir að hafa brugðist þessari fordæmalausu stöðu sem málið var komið í af miklum krafti og vonandi verður þessari óvissu eitt nú strax, því að við getum ekki beðið lengur eftir Hvammsvirkjun. Það er svo sjálfstætt mál að mikilvægt er að Alþingi rýni nú vel lagaumhverfi og regluverk í kringum endurnýjan orkukosti til að gera það kleift að slíkir kostir fái eðlilegan umfjöllunartíma og komist til framkvæmda án þess að áratugir fari í málaferli og framkvæmdir sem þörfi fyrir nútíma samfélagi séu ekki pikkfastir í slíku ferli svo áratugum skiptir. Og að ógleymdu öllu því fjármagni sem í það fer sem er betur komið í fjárfestingunni sem skilar þjóðinni arði. En það er einnig í undirbúningi nú framkvæmdir við stækkun Þeistareykja og Sigöldustaðar og ef allt gengur óskum verður því Landsvirkjun með fernar nýframkvæmdir í gangi á sama tíma seinna þessu ári sem munu styðjast við 3 mismunandi endurnýjanlega orkugjafa. Og ég held að við getum öll tekið til það að það er vel að verki staðið. En eins og áður sagði þá reyndi mikið á innviði Landsvirkjunar á síðasta ári. Við þær erfiðu aðstæður sem ríktu vegna mikillar eftirspurnar og sögulega lítils innrennslis í lónin. Álag var mikið á starfsfólki sem og þau kerfi og verklag sem þróuð hafa verið innan fyrirtækisins. Það var afar ánægjulegt að sjá hversu vel tókst samt að takast á við þessar krefjandi aðstæður og standa við skuldbindingar fyrirtækisins á sama tíma við rekstur raforkukerfis sem byggir eingöngu og endurnýjanlegum orkugjöfum og er örugglega einstakt í heiminum. Hér er ekki kveikt á neinum gasorkuveri þegar orkuskortur til þess að bjarga málunum. Og ég held að þetta gerir þennan árangur ennþá merkilegri við aðstæður svo nú er uppi. Ég vil því nota tækifæri hér fyrir hönd stjórnar Landsvirkjunar og þakka forstjóra og starfsfólki fyrirtækisins öllu fyrir vel unnin störf og gott samstarf á síðasta ári. Það er okkur ljóst sem í stjórn þessa fyrirtækis sitjum að því fylgir mikil ábyrgð að halda utan þetta fjöregg þjóðarinnar. En leið er það mikill heiður að fá að gegna því. Ég vona svo sannlega að sú hugmyndafræði verði áfram hjá framtíðarstjórnendum fyrirtækisins leiðarljós og Landsvirkjun verði í eigu þjóðarinnar ókomna tíð. Ég óska ykkur öllum til hamingju með 60 ára afmælið. Takk fyrir mig.